Abeegi 325 ababa baine amashemererwa nibo bahendera emishomo yaabo aha rurengo rwa satifiketi aha itendekyero erya Ntungamo Nursing and Midwifery. Itendekyero eri gavumenti ekaritwara omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mwenda bwanyima ya Purezidenti Museveni kuragiira minisiture y'eby'obwegyese. Ogu gwaba guri omurundi gwa kashatu eitendekyero eri ririkujweka abeegi kandi aba baashabwa kuba eky'okureeberaho. Twasiiba twine omukoro gw'okujweka abeegi, abanaasi n'abazaarisa abu tutwire nitutureyininga hanuya emyaka ebiri ey'enyima, ebiri n'ekicweka eyaahwire ey'enyima. Love your patients, serve your patients, the words they mention to us are a source of blessings, then your parents will also bless you. Imwe mwenka abaaza kututambira omu marwariro, abaaza kutuha amagara murikukoragana na Ruhanga, mubanze mweihe amagara marungi. Abeegi n'abazaire ababa baine amashemererwa bayoreka oku bibaire bitanguhi kuhika aha izooba eri. Kandi naruga aha ninza kutaho amaani ndeebe nti n'obundi n'ogundi omurundi nashoma nagaruka nagurajuwetinga napaguredinga. Mpurira nshemereirwe munonga ahabw'okugira eri izooba twarihikaho. Nikiba kitanguhi kwonka n'ahabw'embabazi za Ruhanga. Hati n'embabazi kureeba owaawe omwana yaashoma akaheza atakozire na retake esente ahabw'okuba nooziha aha toorobi. Ahabw'okuba abaana baingi nibakira okubuzabuza fiizi, obashika aha izooba rya graduation oshanga batari mu lisiti kwonka nashemererwa munonga ahabw'omwana wangye akaba ari ahabw'okukora munonga. Obwa hati eitendekyero eri rihitsya emyaka 11 ririkutendeka abashaho kandi hati ririyo niriza kutandika kwegyesa abeegi aba rurengo rwa diploma. Kate Ramaro, omuhandiiki mukuru w'ekitongore ky'eby'obwegyese n'emizaano abaire ari omugyenyi mukuru asiimire emirimo erikukorwa aha itendekyero eri. I know you are going to serve in urban and you also serve in rural areas. But regardless where you are, regardless whether you have resources or you don't have resources, we expect you to deliver excellent services. Abeebembezi ba disiturikiti ya Ntungamo basiimire mukuru w'eihanga ahabw'okubakwatiraho bakatunguura eitendekyero eri. Ekindi nitushaba gavumenti etuyambe aha kintu kya infrastructure ahabw'okuba ebizimbe byona ebi orikureeba batwire nibakora n'akasente akarugire omu bazaire na n'ezindi ezi gavumenti na kanso ya disiturikiti ezi yaagizire ki ezi yaataireho. Obwa hati disiturikiti ebaheereize hiika 35 z'eitaka kwongyera aha buhango bw'eitendekyero. Gashaka Christopher Ahimbisibwe.